Parong pik pik lo. Alaki nang ali lagi. Kali jak pik lo mati enta, pinyan si ha. Sari din ne yang kang lo. Oh, adap dap lo te, yang tidut. Aju. Kardom pin pajer lo. Neli ning karong lo, neli pini akejoi pen kelong pot soka. Lan? Oh, laso alongthu kelong ke nangtum kadokave aphan hirjume pen kardom lasi. Laso alongthu kelong-ik abang ke nelitum dak rong asar pen birta nangpi-iklo. La-an la-an arni apor adin abang thik thekthe sitame laso alongthu ron-ikji. Lasi nangtum mo apor chetondun mesen pulo tangte nangtum laso alongthu birta nangle-ikji apor mo endun-iknoi pu birta nangpisi nelitum non kevang-iklo. Lasi. Nelitum documents kepidun ke Aadhaar card, voter ID lahai si nelitum kepidun-iklo. Nanghang-ik-e, thangta nanghang-ik. Akejoi si kelong-iklo. Oh, neli ning sam-ikpiklo, nelitum mane aphrang pen ta lason alongthu kelong pu ave. Lasi la NGO ahin alangtum aphan setame nelitum choro-iklo, ansose alanglitum hirjume nelitum pithu-iklo, ansose pachingthurthu-ik nang. To nanglitum pini labangso kene keron aputhak abang asap ton tang pachini thate. Lalo, Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan tame ilitum MS Karbi Coalition ahin pen kadokave aphan tame kardom pajirlo. Lalo ahok pen lo nelitum All Karbi Anglong angkang labangso alongthu akejoi pensi keronlo. Lake nelitum tangka sekai si nangne lapen dak ladak political pen thangnat kacherap ave lapen documents tame nelitum collect le, lake itum ladak non Diphu angkang chot ta kali, All Karbi Anglong a constituency tin si nelitum akejoi pensi keronpon. Labangso alongthu amen labang ke SSM lapen Queen. La hini alongthu labang ke hini hini si pipo. Lapen hala isi Dinabondhu pudang, labangso Dinabondhu alongthu sitame itum akejoi pensi All Karbi Anglong angkang itum si ronponbomlo. Labang itum nang batai ko-an keron thu-ong ma ining avi thudetlo. Di, labang All Karbi Anglong angkang chot le Golaghat district pen all over India si itum keron labang ke. Lasi abatai ba itum nangthanpon thekthedetlo. Pini bang bang 101 aphan ronponji. Labangso alongthu pen ale bang kopilo itum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong angkang avarmon sitame kemesen angthek avebom asonsi theklonglo. Itum traditionally kive ke-en alongthu along bang kopilo, itip han an ketunji aphan tame theng chopik. Sitame labangso alongthu along bang ke theng hongni ba hongthom pensi han an ta mendetpo. Theng jongsi ilitum ke-en komchetlo pulo tangte itum thengpi thengphrang kechor sitame itum komchetpo. Labang lo pulote asap sovet sitame ilitum organization ahin pen environment sitame kemesen angthek contribution ma itum ahin pen ta doponlo.